Like this, my correct, correct people. Wahala don carry him own gedegede go dey jam bucket. I mean, and kick, kick am for where dem dey their own. My people, my people, wahala don set for internet space. Una know say when e come to Davido matter, hey, this one don comot for viral viruses. E go enter viruses. But when something happen to Wizkid or Burna Boy, nobody want to talk about it. Everybody carry different grace. My people, my people. Samklef, wey no dey let Davido matter reach ground, don come out because of the matter wey dey trend over Davido. American base, nobody don hear anything from Davido. Whether e go react or e no go react, nobody know. But people don believe the one wey outsider talk, dey knacky knacky the matter. Bucket wey Malam dey knack for road. Another Anita don shell. Samklef say if no be say I don fully forgive Davido, I for say the rich also dey cry. But as e don forgive Davido, e no go talk and say the rich dey cry. Na mock e dey mock Davido. E get video wey dey trend for media when a self-claim American model post. My people, my people, na so Anita come and say na she be the Anita Gucci. She dey pull out this, she dey do this, she dey do that. At the end of the day, we no know say na still the same these people wey be say dem dey push truck for outside for America wey we dey see every day by day. Na so, my correct, correct people. This video wey I want to do today, so no be to defend anybody. Say I am defending Davido or I am defending the Americanos or I'm defending Chioma, but I want to say it the way it is in my mind. Why is it that we Nigerians, na we dey first of all, and I'm going to remove myself because I don't do that. Nigerians, they like to disrespect all Nigerians, especially the superstars wey dey inside. For outsiders to see the leg to come to come disrespect them. This person don tell Samklef say it obviously you can't survive life without saying something about Davido. What a powerful grace Davido get from God. Old age don dey affect this Egbon, which is Samklef. My correct, correct people. This Davido matter wey dey trend. You go see the way wey Wizkid people under the comment section, na dem be FC. Oh, happiness want to finish them. Oh, peace of mind want to finish them. My dear, forget all this matter wey una dey. Because the grace wey Davido carry is a different grace from FC people, which is Wizkid and Burna Boy and every other artist. You guys know, God forbid, but let's assume now, say Davido get beef with Wizkid or with Burna Boy, and woman carry Wizkid come outside, like as another woman now don carry Davido come outside, which we will get into there. This is the lady now. My people, my people, people go jump, leave Wizkid with the woman wey carry am come. Focus more on Wizkid and Davido saga or beef. I dey lie? No. Of course, you guys know anything wey concern Davido, the matter e too, I say e go go viruses. E no go even be viral again. And people are pressing more. There's a lot of hate from Chioma's side and Davido's side. People are pressing more to make sure that Davido enemy goes down. Either his enemy goes down or Chioma pack out. Announce say she no dey marry again. Just comot, leave Davido so that they go happy well well. Just like the way wey they dey happy, they think say Chioma don leave Davido during the time of Anita. But they no know say Chioma get belle. She just go quiet on a low key because she know that she has a lot of enemies everywhere because of Davido. And she know what she entered. So she's dealing with the situation very well. And to those of you that are calling her out and trying to pity pity her, she don first tell una say she no be pity party. Una no dey hear. Her is insider. She's Davido's wife. Anything wey happen, na she Davido go first of all explain the situation to. Even if Davido no come and come tell we outsiders, but Davido will explain something that is going on to his own wife. And if the situation no dey please enough to his wife, she has the right to decide if she's leaving the man or not. But no be you wey dey for outside go come out, Come dey explain, dey pity person wey no tell you say make you pity am, or person wey no tell you say she dey pity about. Baba and the wife still dey married till today upon all the old baby mamas. No be wetin you go fit accept, another person go fit accept. And the fact that you cannot accept any situation wey come your way doesn't mean that other people no dey fit accept am. Wetin you dey go through now, you no come out come tell us. The one wey we too dey our own dey go through, we no come and come tell una because say dem be superstar. Everybody get wetin he or she dey go through in life. So make una leave all these insult wey una go dey insult Chioma, una go dey insult Davido, dey insult their fans. Anybody wey dey insult their fans, the insult go go back to una before we continue this video. That being said, my people, there is a lot of reaction going on. This person don come and say Davido is a victim of a generated video. I hope he takes legal steps and arrest every FC outstanders behind this soon. This person is literally telling us that Davido should arrest anybody that is involved of this act. But that is for Davido. That the task concern is for Davido. If Davido want to arrest anybody or not, because the girls dem na Atlanta there, dem still dey. And Davido dey go Atlanta, na there dem born am. He know. If he want to arrest them, it's a very easy thing. He knows what to do. And look at the next picture wey dem don bring come outside now. Una know say nowadays, nothing wey editor cannot do. Nothing. No be people dey carry filter dey put for their face. People wey be old people go turn to young people. People wey be say their face don full with craw craw pimples everywhere. E go make them look like their face is a baby of yesterday. So my correct correct people, 30 BGs dem, some of them are confused at this time. Let's listen to this voice record. It's trending over this issue. Omo, Epa, me don still tire. Okay, who be this guy now? This video wey dey, who be that guy? Because it can't be you. This guy really resemble you. Like, he really, really resemble you. He sound like you. Who be that guy now wey dey beg? Because person no fit get peace of mind. Like, see Wizkid FC, every single day, they are living happily and peacefully because no stress. We now, wey we call ourselves 30 BG, no peace of mind. If we no defend today, we go defend tomorrow. If we no defend tomorrow, maybe we don dey defend come from last week. We be defenders. Na Sergio Ramos I come play. Na small this is, ah, God, who send me make I go dey love you? Okay, wetin you say make I come dey tell people now? Say, okay, that guy dey beg for, because that can't be you. So what's the explanation? Why that guy dey beg? Wetin make Canadian dey beg? Abi na cruise? Abi you wan just promote one album? I go understand. Wetin dey go on? To be honest, if you ask me at this time, I will say I felt very sorry for Davido because that video looked like a doctored video. It looked like a edited video. And it doesn't look like it's something of this 2024. Davido cannot be looking that way after buying private jets, or somebody that can buy private jet cannot be wearing that kind of shirt at this kind of time as pajamas. My correct, correct people. Not to defend Davido, but I said I felt very, very sorry because there is something going on. Probably they want to bring him down, because if you want to make somebody trend, you want his album to trend, or the show wey e get on the 17th for New York in America here to trend, no be that kind tattered look you go take bring the person come outside. See as Davido, and the person for the video said that tears is a very painful, and which I'm going to come back. I will come back after this video. He said that cry wey Davido dey cry, na very painful tears. It's not something say that one wey dem dey carry the waka up and down say, oh, Davido dey beg to do. That one no be to beg to do. All of una wey get men na life, both the ones wey don marry and the ones wey be say dem be just normal single women, dem dey friend different men. Any of the men don cry like that before dem dey put gbola for una TOT. Not to talk of Davido himself, person wey be say is rich. The girl don talk am say, no be say the Davido dey cry to put gbola for TOT o, but una don turn am upside down. All these bloggers, I come dey lose credibility for some bloggers. Yes, I said it, and I don't want to mention some people names, but I've seen some bloggers wey be say some of them, they even dey try to insult Davido, insult his wife, insult his fans. And this is not something of like the baby mamas dem matter here. But I'm telling you guys that I dey lose credibility for some people. Especially this Nigerian, some Nigerian bloggers. How could you tell me that as a Nigerian, something happened to your own fellow Nigerian? You never hear from the person. You don already conclude. Dey knack matter, dey knack agogo for your channel because it's your platform. Sophia fan wey tell me say, "I can see you got my message. Go and pray to your family before if you drag those women, before you drag those women, your madam go collect." Come dey laugh. So this is the height you can go. Una go on a spiritual realm or wherever una go or whatever thing una do. You, this lady, or na man you be, or na lady you be, I believe you are a woman. Your picture is not there. You always jumping around. I've seen your comment for today for different blogs, different YouTube content creators channels. Before even I start to dey do this video, you are jumping everywhere, happy. So is this the length you guys can go? This is what we call if fowl no eat food, e go scatter am. So because Sophia didn't got married to Davido, you guys want to gang up against on ourselves and try to bring Davido down. Like, what you guys gain? Davido dated some women in his life and he didn't marry them, which can happen. Everybody knew that. You dated men before you got married. Men date women before then they marry. And if your relationship didn't work for you, you move on. You just move on. You come back here telling me that I should go and pray. Madam, let me tell you, if you think that you get what you dey do outside social media, una don take this una saga of baby mamas and all that to another level. Because I don dey hear some kind thing. Una go attack the channel wey dey try to and una go come and dey claim victim. Dey act like Sophia is a victim or whatsoever. Davido no marry Sophia. And I'm not saying this for any reason to shade anyone or to drag anybody or whatsoever. Why are you guys always pained whenever you guys see people that are supporting Chioma or supporting Davido? Everybody cannot hate Chioma. Everybody cannot hate Davido. Just like the way una no like am because Davido didn't marry Sophia, but rather Davido married Chioma. And everybody that is also talking concerning Davido and Sophia does not mean that they hate Sophia. You cannot come out and start hating Sophia because you don't know Sophia. It's not, if e doing Davido something, no be you e dey do. You are just speaking the truth. You believe you Sophia fan and you Sophia bloggers. Una believe say wetin una dey talk concerning Sophia na truth. Na so also people wey dey talk concerning Chioma and Davido believe that wetin dem dey talk na truth. Yes, Sophia and Davido get one or two misunderstanding, which is for their own business. What people are trying to say is that the hate comment, the hate speech, the hate content is too much. You guys should reduce it because the things wey una dey always dey wish Davido. Let me be honest. Wetin una dey wish Chioma and wetin una dey wish Davido, nobody dey wish am to Sophia. And even if una get people wey dey wish am to am, me, I'm not in those kind of a game. I'm not among that. I'm not going to come out here and come and start saying that Sophia, you should die. Why should I say that? But you people, Sophia fans, extra mile, dey go extreme. Dey wish Davido kpai, dey wish how e go come down. Una go dey say una want make e career kpai. Dey say all different sort of things. And I will come out here in my channel and say, I've never seen such a thing like that. I never see anything like that. Wey be say, no be say na marry the guy marry the girl for house before e come dump and leave am, come go dey date another people for outside or carry another people. That in the case of 2Baba, we didn't see anything like that. Even when 2Baba with his wife went their house and the baby mamas dem were having issues, it's always round that 2Baba and his wife for house. I never see any group of people wey dey go hard, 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 hard on 2Baba or even to his wife. That this Sophia matter, e surprise people. And una don dey this matter, you guys have been, even when people like us never be YouTuber, we dey watch una, dey watch una comments dem. But you guys refuse to change. And that is how some people begin to dey jump into this matter. And if you go Facebook, go YouTube, go everywhere, some people dey talk about it. So many people are talking about it. Now, this is for Davido, who a big celebrity, both locally and internationally. Born in America, wey be say so many people know you internationally, and your Nigerians too follow know you. If you know wetin women be, you go know yourself before you go join anywhere woman dey. And that this is not for me to blame Davido now, because I don't know reach where this story dey, because we hear from only one side of person. We didn't hear anything from Davido. If you want to promote your music, This is not the best way for you to promote, because this is very, very embarrassing. You need to speak to that girl because the girl claimed that she know you. You need to speak to her and you need to take legal action. If not be the way wey Omega Fire Ministry pastor, which is Apostle Suleiman, if not be the way wey e take legal action, dem dey use am dey do caricature. But now, nobody use am take do caricature again. This Anita come out, e carry you take do caricature. E don succeed, e don go enter house. Now, one girl don come out from America, say na she be American-based model, blah, blah, blah. She want to still carry do caricature now. Make she enter house like that. You need to wake up with Davido. That Ghanaian seer tell Davido at the end of his video, when he dey see vision, say, make Davido dey more protected than any other thing. Meaning that you should protect yourself because so many women, they are in an evil group trying to bring you down. And if you are playing around with American female ladies, deviate yourself because American women, they look for superstars dem wey they go still bring come down. Correct, correct people, Sarah Martins, wey be Judy ex-friend, don talk am say if not be now when Davido announce e wife birthday, all these ones no go dey happen. It's well o, that video when Davido dey cry, I don't think if that is Davido, and even if it's Davido, it's not a new video. I will come back here with the rest of my thought. We cannot let this video be longer than this. Thank you, my correct, correct people. Thank you for watching. See you in my next video. Bye, guys.